Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 8 mac, 2019, añí Nur Hawal. Ónorare Ruáingga MCN ottí Idor hóbor, yar baade asé dé, Muémpreni Pomruni hoódde far báñgiyóre 50 zon homi giyói Mog. Aró báñgibar asé hoór, Uérasu-ye fain goré dé peisi ókkol, Uérasur zedún hók asé, iín beggún sórkari fain gorí félaibolla buliyóre ukil ókkole hoiyé. FFM or fact finding mission asé dé, zibáye report tuillé dé, ICC r mazé yó tulibó, ítara UN or report daháiye. Tóile fact finding mission olla hortal gorá diyé Min Aung Hlaing e, 10-20 zon maincóre, korib 1400 cót kani kobó falla. Nizor kulot aiyó. Alhamdulillah, Allar mazé beci cúkur, Allar ziyán añárar Islamor dinor ekkán hákam accíl, añára 10 dinor 10 ruza, kiyólla ek ruza. Ek ruza rakíle ek bosóror muúmikká, ek bosóror fissá suwab dibó hoódde, alhamdulillah. Zebá einúne raikké, tara bekkúne faibó, ar zará rai no fare, Allar mazé rakí faribólla toufik douk, yián óilde asól hotá. Tóile añára goto haliya Id, incáallah, gorí félaiyi, kurban gorí félaiyi, kurban, zeddúr fari eriya. E bosór duniya agagura nathá mazé de asé, komzurir mazé fúrai zargói, bosór fúrai giyói. Incáallah, agami aiyédde bosórolla buliyóre Allattú añára bicí maiggí, aró maiggíyum. Tóile Ruáingar bosór aiyér zargói, aiyér zargói. Ruáingar bosór aiyér zargói de hétolla buliyóre añára mozbut goríyóre hon bosór, Ruáingar bosór hon bosór óibo hoódde cis yiánoré añára Allattú bicí magiyóre de asé, añára Allattú bicí magiyóre hásil goríyum. Bangladecór mazé bolke aziya 12 taríkka Id kurban foijjé. Aró oinno oinno decór mazé 12 taríkka kurban foijjé. Allar mazé tarare cúk cántiye goríbolla toufik douk kurbani. Ar bekkúnore egana guccí zilanu wagaira ókkol zará asé, tarare sai faribólla buliyóre toufik douk. Amin. Muémpreni Pomruni hoódde híyanot mazé dui din age mura báñgi foriyóre 50 zon. Yá 51 zon óiye, korib aró bout giyé, agona giyé de bicí asé, góror guccí thiya giyé de yó asé. 50 uggúa mora faiyé ehón. Tóile 50 uggúa mora faiyé de híyanot mazé hísab goríyóre só. Nizoré, añáráre taráttu de asé lorai loraiyóre perecani uthái uthái mara foijjé. Allar mazé taráre loi zargói de ottót, taráre zettót mazé marer de ottót, faáñs zafai marer de yián kéyal goró. Behétor bicí, aró báñgibar asé buli hoór, fire service ola ókkole hoódde ki aró báñgibar asé en hoór. Tóile security lla zorurot, ar elaka yián Muémpreni, Cémpreni hoódde eçé elaka hínor mazé zoddi ore de asé, faní gari dhufi giyói, faní bicí kiyang dhufi giyói, aró gór ókkol dhufi giyói, rastar mazé, de asé háñsur háñsur faní. Allar azab. Yar baade hoódde, Uéra tu fain-sain goré de PC ókkol ziín asé, iínoré de asé tuáñra ki goró? Ukil ókkole hoói diyé de Uéra sure, macállah, moyalot dil de, yá zittot mazé íte awang kai no goré hísafe, tóile iín íte dáiyoré tái fare de yían ó sorkari policy. Dáiyoré tái fare de, yían ó sorkari policy, sorkare supai raké de tái fare de ri. Tóile íte híyanot waremri óiye de hétolla, ítar fain-sain zedún só-sompotti ókkol asé, híte fain goré de híin eriya. Mossói kiyang udda bolke eçe bútore kiya yían ítar fainor bútore. Tóile híinoré kontrol gorí félaibolla buliyóre, de asé sorkaror torfottí. Ukil ókkole ítar mamala loi háñçe de ukil ókkol ziín nai, badi ukil, íine de asé sorkaroré, decóitta ókkoloré hoiyé. Iín sorkaroré kontrol gorí félainor zorurot asé, kanuni. FFM hoódde zibá uggúa FFM or machine, fact finding machine. Ruáingalla buliyóre bicí important, bicí zoruri, bicí zoruri fact finding machine zibá hoór. Íbaye Astirin Kenza nelaiyé de híyanolla buliyóre 5-6 din age Astirin Kenza nelaiyé de híyanolla buli korib 5 taríkka. Aziya hortal goríyoré agagura. Korib diyan ikká tinnan zargar mazé hortal goijjé hom hom maincé. Añára benar tákiyóre fact finding machine or ze duizon maincé hotá hoiyé BBC olaré, oinno oinno television olaré. Tóile hé duizon manúic híinoré añára de asé itaráre nosái. Fact finding machine hoóde ibá añárar lam ekke, iín huá hone bad de. Iílla hoibólla bóliyoré ezazot hone diyé hotá yían hoó agottí. Dec ziyánor mazé duizon te dol óiyoré hotá hoibólla ezazot nái. Endila arekzonor fotúre, fotú yíanoré benar di, benaroré haçi diyoré, hían ezazot hone diyé hoódde cis yían hámaká sorkaror torfottí uá no foribó, iínor foti sorkar sáñt asé dé yían uá no foribó. Aziya kéyal gorí soó, kiyólla en hoiyóre gorédde en hoilé, fact finding machine-e military-re de asé 10, machine-e hoódde military-re 10 million dollar modot goijjé, businessman 15 zon óite 40 zon foijjontor bútore. Gura doóñr milaiyóre 10 million thiañ modot goijjé military-re. Toi military-ye híin loiyóre uikká ikká uán yían bonduk sonduk wagaira wagaira kiner en hoódde, kiner de yó noó ki, ítara giyar mazé mal kinto za, hítarattú híin lager né. Uggúa fattór besile ho million, ho 10 million fa. Yar baade no yián kanuni hóraf óiye dé, ar 160 million thiañ, billion thiañ de asé tará, 6 macor mazé faida gorí faijjé en hoódde. Ín bekkín hóbor loiyóre, fact finding machine-e hóbor yián tuille dé, hotá yián atsiring kenza yián tuille dé. Tóile military-re 10 million thiañ diyé hoódde híanolla bóliyoré, ítara hotá yián, fact finding machine ola hotá yián tuli ainné dé étalla, aziya Bormar mazé hórtal gorér. Hórtal gorédde, añárattú honó fact finding machine no lage, iín Min Aung Hlaing-e hoóde hotá. Añárattú honó fact finding machine no lage, añára de asé, honó ICC hotá no fúni, honó duniya olar hotá no fúni. Mani yián añárar mon mozin en hoódde. Mani ki Bormar pablik ziíne ehón hórtal gorér híinor mon mozin. Ítararé akúañre diyé dé manúic asé. Ene cúza hotá no. Ítararé íin goríbolla akúañre diyé dé manúic asé. Toi ítarar benar dóri dóri óre leksar gorér ar ul fatari de asé mone hoó de héndilla kissú gorér. Tóile baki tarár gán tará hondilla ekcen loibó hoó de cis yiánoré ítara loibó. Toi eçé arekkán cis mazé guli roiyé. Duniyawalaye decór bútore ze honókkar partir bútore, decór bútore uggúa de asé, gul tulíbolla kucíc goré de gorif maincór matá loi zaiyóre. Hé matá gorif orínte tulí ane, maincé osila aini fare fán. Gorif orínte tulí ane, gul tulíbo duwa, hórtal tulíbo, decór mazé orazokota sicti goríbo. Tóile hínor zoriya ene manúic duk fa. Lekin sobor asmai fare de manúic ówa fore. Sobor asmai fare de manúic ówa fore, zettór mazé insán hoó de íbattú elóm bicí óibo, zat hoó de híbattú de asé borom botti óibo, tóile dui ekzon, 10 zon manúic, 50 zon, 100 zon moilleyó bakigín sobor asmaibo. Ehón só India, Pakistan, wagaira wagaira oinno oinno decót mazé cis yián zorurot foijjé né no fore, añárattú héinla gorí fara foittó. Edda hotte Kacmiror mazé manúic beggín dóri ore loi za, mari féler. Indiyar mazé 30 kuthi musolman asé aró en hoóra. Lekin manúic ín nizam, honó mikká e hatgana YouTube ola, ikká zodi e hatgana ul fatari hoileyó, Facebook-ot share goilleyó, baki manúic suf mari roiyé. Kiyólla? E ekkán elakar duara guñça musolman zedún asé, ín beggúnor mazé nuksan foribó de. Hé ekkán zagar zoriya guñça musolman asé de, ín cócon sompotor uore, insaniyotor uore, bekkínor uore nuksan foribó de, étalla tará ze durot asé, durot tuáñra nize rong sain goró, tuáñra nize hoijja goró, tuáñrar elaka loiyóre, bad baki elaka asé de ín táko. Bad baki elaka ziín asé, íne de asé, sobor asmo. Íne kontrol goró nizoré nize. Héndilla ekkán ham gorédde só. Noóile agagura yó hórtal gorí óre agagura báñgi dito, agagura muckil goittó, agagura tomaca goittó, Hindustanor sorkarottí de asé agagurattí, fottí zaga zaga sena bahini mutayin gorí óre nuksan gora goittó musolman ókkolore. Kissú zagar mazé nuksan ór, bakigín ódde becar hom, bar mikká ham horos goittó gile lob faile, dari ola lob faile moto nuksan gorér kissú zagat, lekin kissú zagar mazé ebbe nizam mari roiyé, ítara asé né nai, mamala yián hoi faijjé né no fare fán gorí roiyé, ibá óilde demak. Añárattú yó kissú héndilla party ola, héndilla group ola, héndilla wagaira wagaira maincé zodi héndilla kissú nuksan gorír de, system zodi añára dekír de óile, dhoóñr gínottú fusár gorí ar no gorí, añárattú híinoré kontrol gorí faronnan zorurot asé. Añárattú hárbar kontrolor bar kúla ói zagói mamala. Honó dahottú ekkán dabba aiyér de óile, tará rong sain gorók, héçe añára bútorgúa zaiyóre bol di faille bútorgúa di farim de, baáttu mogor amfán zaiyóre awaz diyóre, yián udda hóraf gorónor mazé elaka, añárálla nuksan asé de yián, añára bek maincóttu buzí faron sa. Ibá uggwá dhoóñr sistem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.